Ауған соғысында опат болған қазақстандықтардың саны нақты емес. Дәлірек айтсақ, қаза тапқандар осы кезге дейінгі жүргізілген санақтан да көп болуы мүмкін. Ауған соғысының ардагерлері осы мәселені қайта көтеріп, олар көрші Ресейдің Подольский қаласындағы әскери мұрағатына хат та жолдапты. Сонымен қатар тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдеріндегі ардагерлерден де мәлімет жинауда. 1979-1986 жылы «Правда» газетінде Ауған соғысына 13 мыңнан астам қазақстандық аттанған деген мәлімет келтірілсе, 1999 жылы жүргізілген санақ бойынша бұл көрсеткіш 15 мың болып өзгертіліпті. Есть такие данные, что по их подсчету... Нақтыланбаған мәлімет бойынша қаза тапқан қазақстандықтардың саны 26 мың екен. Біз осы мәліметтің дұрыстығына көз жеткізгіміз келеді. Біз бұрыннан білеміз, соғыста опат болғандардың саны көрсетілген мәліметтерден әлдеқайда көп. Жолдаған хаттарымыздың жауабын күтетін боламыз. Біз өз батырларымызды ұмытпауымыз керек.